Herzlich willkommen zu einem weiteren Part von Let's Play A Way Out. Ihr wisst, wer dabei is. Abi Terry. Beim letzten Part haben wir am Ende einen Schraubenschlüssel geklaut. Und da haben wir dann in unsere Zelle gegangen und haben wir dann untersucht worden. Und wie immer haben's nix gefunden. Hey, baby. Haben ja Profis auf dem Gebiet. God, I missed you. Richie, hab gar nicht gewusst, dass du eine Frau hast. Das ist top secret. Oh, Geheiminformation. Linda, I got a plan to get out of here. Good. Das ist aber nur eine Scheinehe. Don't worry. I got someone. Also das soll eher helfen, rauszukommen, gell? Who's that? Ja. His name is Vincent. Seems legit. Mittel zum Zweck nennt man sowas auch. Are you sure? I mean, we both thought we could trust Harvey. But this guy wants to take him down as much as I do. What? Ah, nett von dir, dass du über mich so gut redst. I don't know yet. Immer doch. But I'll find out. Kennen wir uns zwar erst seit, ja, 3 Tage, aber. Well, it's been 6 months. He misses his father. Shit. Oh, und ein Kind aus deiner Pritsche. Scheiße. Jetzt geht's bergab. Ungewollt. Has he found out? Doch, doch kein Mittel zum Zweck. No, listen. It's fine. He still thinks you're in Italy helping your uncle. Good, good. Any trouble from Harvey? Don't worry about that. He won't find us. And you're sure? Yeah, I got us a new place. We should be safe for now. That son of a bitch. Baby, baby, listen. We'll get through this. We just have to stay focused. Hey, why are you still waiting? Nobody's coming for you. Was, hast du mich da überhaupt gesehen? I'll wait some more. Na. Ich hab das gar nicht realisiert. No more visitors are coming in. Ja, nicht. You wanna make a phone call, or you wanna go back to your cell? Aber anscheinend hast du keine Freunde. I'd like to make a phone call, sir. Doch. Let's go. Ich mach einen Telefonanruf. Yeah? Meine Frau ist jetzt schon schwanger. Why aren't you here? Ich bin auch grad. Because I'm at home expecting our baby. Please. Oh, scheiße, ich war eine Frau. Fix. No, you've talked about this. I didn't have a say at all. Scheiße. Weiß nicht, können wir nicht durchdrehen, wie wir raus sind. Nein, wo ich jetzt auch gemeint. Listen to yourself, Vincent. This isn't who you are. Is this how you want your future child to remember you? No, but I need to take care of the Harvey situation. Carol, you know that he Bin ich gespannt, was mit dem Harvey ist am Ende. killed Gary. It was my family. Ja. My own brother. I know you miss him, but you can't bring him back. You're just gonna get yourself killed. Please, you know I have to do this. I can't believe you, Vincent. Hello? Hello? Die Frau ist voll cool, wie meine. Ja. Cooler Mann. Hab ich wieder Pech gehabt. Coole Frau. So, jetzt wieder Schlägerei wie beim ersten Part. Lecker Schmecker essen. Ich hab jetzt auch viel Hunger, ich hab halt eh noch nichts gegessen. Wir haben jetzt Zeit. Nach der Aufnahme, was soll ich? You hear about the weather? There's a storm coming. Ja, holen wir uns was. It's our window. We'll leave tonight. I'm ready. Es geht los. So. Bist du ready, Pritsche? Der Drohnenflug, hä? Ja, freilich bin ich ready. You got the wrench? Jawohl, wir haben eine Waffe geklärt, Alter. Just don't drop it, okay? Das war schon Are you kidding me? You think I'll do this climb again? Let's hope we don't have to. There's nothing to hope for. It ain't happening. Merci. Bitte, bitte. Schauen wir mal oben, okay. Vier Schrauben. Perfekt. War ja ganz leicht eigentlich. Ja, bis aufs Affekletter. Can't believe I'm out of this shithole soon. It's not over until the fat lady sings. Gut, ob ich da durchkrieg, meinst? Trust me. I sure hope so. Ein bissel dumm. So, jetzt schauen wir mal, wo wir hin müssen. Da is was. Wahrscheinlich da uffi. Durch den Lüftungsschacht. Wo? Da oben is so ein gelbes Fenster. Ah, ja, da. Da is. Ah, schaut schon mal ziemlich gut aus. Ladies first. That man before. Gut is gegangen. Geht zu. Bin ich eh schon weg. Du fette Sau, du Greißlige. Jetzt. Betty okay? Da vorn han zwei. Bin zu fett, um mit durchi zum kommen. Okay, ja, geht grad noch. Ich hab doch gesagt, dass du zu fett bist. Ja, ich hab gemeint, das geht schon noch. Muss er die jetzt ablenken oder kann man einfach? Ah, you cheated. Einmal. Bist du da? Nein, noch nicht. Warte, dann dreht man das mal um, oder? Achso. War das falsch? Betty okay? She's fine. Die schmatzen immer noch. Das ist nur die Frage, kommen wir da durch? Oh, das war jetzt aber auch eine knappe Sache. Nah, not yet. Da hab ich zwar angeschaut, aber hab mich nicht gesehen. Bei mir war's genauso. Oh, shit. Damn. We gotta bust this door open. Okay, on three. One, two. Wait, wait, wait. Die hören sie nicht, oder? Echt so. Die haben gleich 2 Meter daneben. Okay. Ja, okay, schlau, warten wir auf den Donner. Go! It's working. Just a couple more like that. Es funktioniert. Gut. Gonna raise you. Jetzt. Es ist ja gut, dass es für uns so gut gesynct ist, weil da wäre das schon scheiße. Ja. Mit voller Kraft. Jetzt? Jawohl. Schau, die haben auch Karten gespielt wie wir immer in der Schule damals. Hey, Vincent. Yeah. Damals, das waren noch gute Zeiten. Yeah. That's where we're heading. All right. Das war noch gut. Hey, watch out. Shit. Können wir den eigentlich irgendwann ausschalten, ja? Können wir den irgendwie Schwung oder so? Warum komm ich denn da nicht weiter jetzt? Naja, auf drei, warte, warte, ich komm. Drei, zwei, okay. Hoppla. Ja. Auf den da oben müssen wir aufpassen. Warum hat der keine Waffen gehabt? Kann man die Waffen kriegen? Through the warden's office. Ich glaub, das hat er gar keine gehabt, oder? Wo ist denn da einer? Da oben, also. Da waren wir ja schon. Von dir. Ja, ja, da haben wir sauber gemacht. Also. Was links über mir? Ja, der ist weggegangen. Komm her, hat die Hälfte auf. Come on, over here. Passt, merci. Willst du den jetzt auch ausschalten oder was ist jetzt da damit? Helfen mir mal. Ich komm sonst nicht rauf. Ja, warte, warte, das hab ich jetzt. Leave me. Let's go. Lass mich nicht allein. Ja, beim anderen Mal hab ich dir auch nicht helfen können. So, dann schauen wir mal, ob wir da hinkommen. Da rechts ist der Wachturm. Ja, da müssen wir irgendwie hin, hat's geheißen. Da mehrere. Real smooth. I hope nobody heard that. Ich hoffe, das hat niemand gehört, ja. Hoffen wir's mal. Wird schon keiner drin sein. Schau mal. The Pacific Ocean. What I wouldn't give to be there. Da, der will auch nach Asien, der will auch durchbrennen. Ohne seine Frau. Alter Papagei. Wo? There you go, buddy. Enjoy your freedom. Oder, ja. Ich hoff, dass einer war, sonst hab ich mich jetzt richtig blamiert. Ich hab's nicht gesehen. Is nix. Gibt's nix zum Sehn. Müssen wir da durch, oder? Schauen wir mal. Die wird jetzt wahrscheinlich gleich einer dahinter sein. Someone's there. We gotta be careful. In der Tat. Der Foto aber, oder? Ja, das hab ich gefunden. Okay. Aber wir müssen auch runter. Did you see that Carson show last night? Nah. Any good? Great. Kann man sogar hören. Reden. Who were the guests? Ich glaub, der da unten drin, oder? Must be getting old. You're just drinking too much. Müssen wir jetzt nochmal uns runter, oder? Na, unten ist zu. Sitzen wieder zwei. Links oder rechts? Ich glaub links, wenn wir da vorbei müssen, oder? Schätzungsweise. Oh, rechts geht's wieder. Geh mal rechts, du gehst links. Ah, na, links kommt man ins Büro, oder? Weil das sind doch die, What the hell were we talking about? Carson. die Betten, wo wir waren. I already told you. No. Aber ich sieh da auch nix, was wir machen könnten. Oder wie wir weiterkommen könnten. What the hell are you talking about? You're all mixed up. Ja, mal, warte, kurz mal rechts zu der Tür schauen. Die, ich schau, ob's. Ja, na, na. Bei der Tür ist nix. Aber da kommen wir nicht weiter. Warte, ich geh mal kurz rein. Vielleicht muss wieder an die Scheibe klopfen oder sowas. Da ist irgendein Punkt. Wir müssen wieder aufsehen. Wir müssen aufsehen. Gut, passt. That's the tower. Watch out for the spotlight. Die schauen direkt aus dem Fenster aus. Also Ja. dürfen wir nicht unbedingt. Wir müssen aber jetzt zum Turm. Der, warte mal, der leicht hier grad. Ja, jetzt da. Shit. Ja, ihr könnt. Need to get out of the searchlight. Oh Gott. War knapp, alles knapp. Irgendwie, ja. So, generell mal, was die Partlänge betrifft. Wir versuchen jetzt so ungefähr so 20 Minuten Parts zu machen. Jeweils Montag, Mittwoch und Samstag um 12. Und ja, schauen wir mal, wie's läuft. Okay, weil wir denken, wenn wir längere Folgen machen, dass das mit der Zeit langweilig wird zum Anschauen. Deshalb haben wir uns beschlossen, kürzere Parts zu machen. Also man kann ja rein theoretisch stoppen, aber machen wir mal trotzdem so um die 20 Minuten. Gleich hinterher. Ja, bin hinter dir. Ist ja logisch, dass er nicht spannt. Jawohl, gut gemacht. Da war keine Waffen gehabt, oder? Ist ja gar nicht auffällig, dass wir das jetzt ausmachen. We can use that wire. Da, wie kommen wir denn? We just need something to slide down with. Seilrutsche. Die spielen alle Karten, oder? Kleiderbügel, oh mein Gott, wie in den Filmen. Der bricht er nicht. Ah, shit. I hope I can do that too. Ey, war das. Wieso kann ich das jetzt nicht machen? Leertaste drücken. Jetzt, jetzt. Okay, oh mein, es war so klar. Weil du wieder zu fett bist. Oh, scheiße. Ja. Hast du das vergessen vorher? Auf geht's. Tipp. Ich wär abböllert. Ich wär abgeschossen. Ja, ich tipp die ganze Zeit. Aber ich wer aa ab. Achso, bei mir triffst net. Soll ich loslassen? Komm. Nein, noch ein wenig noch. Auf geht's. Komm. Jawohl. Jetzt komm! Oh. Und jetzt müssen wir aber rennen, weil sonst. Ja, auf geht's. Das war, glaub ich, net nach Plan, aber scheißegal. Lauf, Fritscher! Run, Forrest, run. Wo müssen wir hin? Da. Oh, ich. Jetzt raus aus dem Scheißloch! Oh. Go, go, go! The fuckers are shooting to kill! Don't stop! Komm mal da oben sliden, bitte. Bitte komm oben sliden. Ah, geht irgendwie net, geht net, geht net. Scheiße, ey. Lauf, Fritscher! Ich bin vor dir! Nein, ich bin vor dir. Na, ich bin vor dir. Hä? Ich komm net drüber! Es is rutschig. Ein Köpfer nach vorn. Die verfolgen uns ja gar net. Das sind die Pussys. Hey, ja. Gut is gegangen. Wenn sie es bei jedem Gefangenen machen. Hey, I've been meaning to ask you something. What's that? Back in the prison, when we climbed that shaft, you know, the back-to-back thing? Yeah? What about it? Oh, da wo wir verkackt haben. Did you really do that when you were a kid? No. What? I saw it in a comic book once, when I was a kid. Tell me you're joking. No. I'm just glad it worked. Oh my God. I can't fucking believe you talked me into it. Me neither. Das ist die Frage, war's das schon mit der Story oder geht's noch weiter? Okay, geht noch weiter. Here. Come on. There. All right. Verfolgen sie jetzt doch. Oh, Hiwi. The chopper? Ja, ja. Yeah. Seems like we really pissed them off. Wie's weitergeht. They're using everything they've got. Heil rauszukommen oder so ein Scheiß. I'm not going back in. Das sehen wir dann beim nächsten Part. Der die so. Ja. Also am Mittwoch um 12 Uhr wieder einschalten. Kommt Part 5. Britschi, hast du noch Abschlusswort? Also haut da rein und viel Spaß beim Anschauen. Also servus. Passt. Und Dankeschön fürs Anschauen. Bis Mittwoch.